ये सीरीज़ बनाने के लिए पहली चीज़ बहुत इम्पोर्टेंट थी टू गेट द राइट्स। डोमिनिक लापियर और लैरी कॉलिंस का जो बुक था फ्रीडम एट मिडनाइट के राइट्स मेरे ख्याल से काफ़ी लोगों ने कोशिश की थी लाने के लिए। When you were approached for the role of Pandit Jawaharlal Nehru, were there surprises? Like आपको ऐसा लगा कि that you resemble him, or when did you get the feeling that अच्छा हाँ मिलते जुलते हैं थोड़े? So I met him for the first time. He kept looking at my nose. No, so Yes, so he kept looking at my nose. yeah. Jawaharlal Nehru was the toughest casting. हमने पूरा कास्टिंग ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया था। गांधी चिराग एंटर द ऑफिस, आई सेड योर गांधी lose 15 kilos. What is your definition of a blockbuster? The definition of 800 crore. What is your definition? Blockbuster definition is that it has to be 500 crore plus. There is no blockbuster. Where earlier we could make a Kalona ho and nobody actually bothered about how much it was made for and how much it is going to be doing. What was that? Shah Rukh Khan. नहीं, Beautiful उस time पे music. कितना budget क्या था, और can you tell us? 32 crores I think was the budget of the film. What? 32 करोड़ में पिक्चर बनी थी। What excites you? What is the genre that excites you the most, Nikhil ji? That feels like, you know, my baby. मैंने एक्चुअली कोशिश की है कि आई डोंट स्टिक टू अ जॉनर। इफ यू लुक एट इट कि मतलब कलोना सलामेश के बाद आई मूव्ड इनटू चांदनी चौकी चैना, इट वाज अ डिजास्टर। आई वुड मूव टू अ स्पोर्ट्स काइंड ऑफ फैमिली ड्रामा फिल्म पटियाला हाउस, आई डिड अ एनिमेशन फिल्म दिल्ली सफारी, देन आई डिड डी-डे, राइट? तो माई सिस्टर मनीषा एंड मधु बोथ कीप सेइंग दैट एम एंटरटेनमेंट इज जॉनर एग्नोस्टिक। आपके यू हैव अ गुड स्क्रिप्ट, यू हैव अ गुड स्टोरी, कम टू अस, वील मेक इट। मिसेस चैटर्जी वसंत कोई बनाना नहीं चाहता। Correct. हमने बना दिया। एयरलिफ्ट कोई बनाने नहीं चाहता, हमने बना दिया। हाय, आई एम निखिल अडवाणी। Hi, I'm Siddhant. And you are watching us on Bollywood Hangama, the OG channel for all anything and everything from Bollywood. निखिल अडवाणी, सिद्धांत गुप्ता, हाय, वेलकम टू बॉलीवुड हंगामा। Thank you. मुझे सबसे पहले आई वांट टू स्टार्ट विद अ कंप्लेन। Do I have your permission? You are Bollywood Hangama. Of course, you have permission. You are the OG, yeah. Yeah. You have to create ये some सीरीज hangama. हमारे बचपन में क्यों नहीं आया? आपको पता है हिस्ट्री चैप्टर में कितने डिफिकल्टीज होते थे हमें। आप मतलब ऐसे कैसे कभी भी ये 2024 में लाए आप, ये व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस? आपकी वजह से मुझे कम परसेंटेज मिले हैं सर। मतलब बहुत ही आपकी आई टेक योर कंप्लेंट में आपकी जो शिकायत है वो बहुत वैलिड है। क्या है कि ये सीरीज़ बनाने के लिए पहली चीज़ बहुत इम्पोर्टेंट थी टू गेट द राइट्स। डोमिनिक लापियर और लैरी कॉलिंस का जो बुक था फ्रीडम एट मिडनाइट के राइट्स मेरे ख्याल से काफ़ी लोगों ने कोशिश की थी लाने के लिए। जब दानिश खान और शौकतों ने मुझे रॉकेट बॉयज़ के पार्टी के टाइम पे, सक्सेस पार्टी के टाइम पे मुझे पूछा था कि व्हाट डू यू वांट टू डू नेक्स्ट, and I said I don't know what I want to do. We'll do something, we'll figure it out. They said what, you know, we know that Freedom at Midnight is your favorite book, one of your favorite books. So I said yeah, but rights kabhi milega nahi. We have the rights. So that's how it's all started. Wow. So that took a while. Took a while. They were not giving the rights to anybody. I think lots of unofficial versions of the book have been When made. was this book written? But this is really the original, that's adapted by best-selling book Freedom at Midnight. ठीक है, so now my history teacher knows the reason behind why I got less marks. Thank God, Yes. it's all clear now. But you should So not have got nice. less marks. History is my favorite subject, you know. So. And it's evident, right? मैंने Rocket Boys किया है, मैंने एयरलिफ्ट किया है, मैंने ये किया, मैंने so It's becoming my favorite also. मैं भी पीरियड ही कर रहा हूँ. But मुझे लगता है ओह ये तो सही कहा. But don't you guys agree that cinema, television has played such an important role in educating people, the masses especially, Absolutely. and in such a creative way. सिद्धांत, बचपन में आपको क्या याद आती हैं when it comes to, you know, like your history chapters? What has been your favorite freedom fighter or any kind of an event that has been your most memorable? You know, मैं आप पे गया हूँ. You're not so old also. Yeah, I know, but still, it's मैं खेलता कूदता ज़्यादा था बचपन में, so मेरा हिस्ट्री में, पढ़ाई में, as in I was good, but मेरा इंटरेस्ट लेवल इतना नहीं था, like टेक्स्ट बुक पढ़ने में. So like you said, I think तभी लोग शोज बनाते हैं ना ये सब. And when I actually read the script, I chose not to read the book because I didn't want to draw comparisons. When I actually read the script is when I really felt enlightened कि ये सब क्या है, ये सब मुझे पता कैसे नहीं था.
So I think हम सबकी awareness of history, where we are coming from, is so limited. It is very limited, no matter what. So I think we should thank him and Sony for actually making this. But when you were approached for the role of Pandit Jawaharlal Nehru, were there surprises? Like आपको ऐसा लगा कि that you resemble him, or when did you get the feeling that अच्छा हाँ मिलते जुलते हैं थोड़े? So I met him for the first time. He kept looking at my nose. No, so how? Yeah, so he kept looking at my nose. Yeah. And then he looked me in the eye. He was like, It's the most. It was the toughest casting. Jawaharlal Nehru was the toughest casting. हमने पूरा casting already complete कर लिया था. Gandhi, Chirag, जब Chirag entered the office, I said, "Your Gandhi, lose 15 kilos." You know. And Rajendra Chawla is somebody. मैंने हमेशा already उसके साथ काम किया था. I think with him it was with Nehru it was Jagdish Dada who was our prosthetics, hair, makeup. So it's interesting कि जब भी हम लोग कास्टिंग करते हैं कुछ भी शोज के लिए हमेशा डायरेक्शन टीम कास्टिंग टीम बैठ के वी गो थ्रू ये अवेलेबल ये डेट्स के लिए ये अवेलेबल द पर्सन इज विल ग्रेट फॉर दिस हैव वी थॉट अबाउट दिस नोबडी हैज वी ऑडिशन दिस न्यू पर्सन एक्सेट्रा दीज आर द यूजुअल कॉन्वर्सेशंस फ्रीडम एट मिडनाइट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट था जगदीश दादा जो प्रोस्थेटिक्स करने वाले थे क्योंकि एवरी फेस नीडेड टू एटलीस्ट बी समवेयर मैचिंग ताकि आई कैन यू नो आई कुड देन मोल्ड दैट पर्सन और जगदीश दादा राधा आई मीन हु एम आई टू से इसको बनाओ जवाहरलाल नेहरू यू नो एंड most of the conversations that we would have about Jawaharlal Nehru would be that वो यार पकोड़ा नोज है इसका ये है उसका वो है pretty sharp, sir. and then I saw Jubilee Vikram is a very close friend and I saw Jubilee and he was so brilliant in Jubilee that we said okay मुझे तो लगा कि इसकी जुबली के बाद तो वो यू नो ही इज गोइंग टू प्ले स्काई रॉकेट इनटू सम अदर प्ले मिलने भी वो मिलेगा भी नहीं बट द ग्रेट थिंग वाज सिद्धांत दैट ही लाइक्स टू डू वन थिंग एट अ टाइम इवन ये जब हम लोग फ्रीडम एट मिडनाइट के बारे में बात कर रहे थे यू आर डूइंग अ रोल फॉर विक्स नेक्स्ट राइट और ही सेड आई कांट डू इट मैं आपका जवाहरलाल नेहरू नहीं कर सकता हूँ क्योंकि मैं उसमें घुसा हूँ मैं आई एम प्लेइंग दिस अदर रोल फॉर मी टू प्ले जवाहरलाल नेहरू आई नीड 1 year Obviously, I needed 1 year as Jawaharlal Nehru. Plus, हम दोनों ने history नहीं पढ़ी यार उनमें. Of course, I needed. Now we have a 1 connection. year. Yeah. Now we can apologize to both our history teachers. So therefore, Jagdish Dada is actually instrumental in because he saw his photograph and he said the nose is perfect. Wow. Nose is perfect. And then actually, जब सिद्धांत is from Jammu, right? Yeah. And जो उसको बात करने का तरीका जो है very Nehruesque. You know the way he speaks Urdu, the way he enunciates the words, जिस तरह से वो you know and the casting like of Freedom at Midnight का बहुत important aspect ये था कि all the actors मेहनत नहीं की है. हाँ लोगों को लगे मैंने मेहनत नहीं की है. नहीं मैं वो नहीं वही मैं बोल रहा हूँ मैं वही बोल रहा हूँ द कास्टिंग द मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग आप 1.5 साल के लिए और कुछ नहीं कर सकते Yeah, you cannot do anything. यू कांट एनीथिंग फॉर अ ईयर एंड हाफ क्योंकि हम लोग वी आर गोइंग टू बी शूटिंग फॉर अ ईयर उसके बाद आई डोंट वांट कि यू नो यू आर एक्चुअली रोमांसिंग सम गर्ल यू आर बट यू आर प्लेइंग माय नेहरू और यू आर प्लेइंग माय गांधी और यू आर प्लेइंग माय सो यू हैव टू फर्स्ट लेट द शो कम आउट देन यू स्टार्ट थिंकिंग अबाउट एवरीथिंग एल्स दैट यू गोइंग टू बी डूइंग बट उसके यू कांट डू दैट चलिए प्रोस्थेटिक की बात होती है उसके बाद यू नो टू लर्न हिज बॉडी लैंग्वेज टू स्टैंड विथ योर हैंड्स बिहाइंड tell us the process of that because You just that keep your hands behind and you stand. what were the other things that You just have to watch the videos that are available online. You have to really study the person because when you're playing a real life character, it's a big huge responsibility, and an artist's job is to actually to be as close to him physically, mentally, emotionally possible. उनके नेचर और आपके नेचर में आपने कुछ सिमिलैरिटी पाई while you were doing your research? You know, one thing that in a greatest way for me connected me with him, even जब मैं इनसे मिला and he spoke about Nehru and he seen Nehru in me and which I couldn't believe earlier, and then I started spending time with Nehru, doing research before I told him, sir, let's do this because I wanted to know कि मैं कर सकता हूँ कि नहीं कर सकता हूँ. That's when his ideologies in terms of just he treated his religion as he said it, like it's humanity for him, you know, and seeing people as people. And for some reason,
that appealed to me the most. You know, we as people, we're not really vocal about it, but inside of me, I like to feel those feelings, that seeing someone as just someone, you know, as someone like I am, seeing someone, you know, people as people basically. So that ideology really connected me with him. Siddhant, since Nikhil mentioned that he saw you in Jubilee, everybody noticed you in Jubilee. हालांकि आपने अपने करियर की शुरुआत की थी in the year 2012. Yeah, I think so. It's been a long time. So 2012 to Jubilee, which came like last year. Yeah. How has these beautiful years been for you? Were there times Not so where beautiful. I'm being nice. Were there times where you felt that want to give up and just move on? So there's one thing. I mean, I don't know. I don't have it in me to give up. I can't give up for some reason. Otherwise, maybe I would have given up. Because I remember I was jumping That's guns. very Nehru's coffee. Yeah, I know, sir. So that's fine. That's fine. We're going to connect everything to independence because our freedom fighters also didn't want to give up. So I am there's the reason why I'm That's asking you this very question. clever. Sir, thank you. Thank sir. you. Very good. क्या बात है. Thank you, sir. Nice. Okay. Yeah, so I couldn't give up, really. I remember when I wanted to jump from television to films, I did a special appearance in a film called Bhumi. It was Sanjay Dutt's comeback film. And that's all I had, and I did it, and that film sort of didn't work. And no one wanted to work with me. And so, it's like from that dust, I just somehow found in me to sort of lift myself up. And here But I a am. big, I would say, credit needs to be given to the younger lot of casting directors जो इस Yeah. Oh, 100%. इंडस्ट्री में अभी काम कर रहे हैं. Yeah, I mean, for like जैसे आप कह रहे थे कि मतलब from somebody who has been there for 2012 has not and now for all intents and purposes पिछले 2 साल के सब बड़े shows में playing the lead, right, whether it is Jubilee with Vikram Motwani and whether it's Freedom at Midnight, and मतलब you have to give credit to where it's due, which is the casting directors. Really आजकल के जो casting directors वो घुस जाते हैं and they are willing to they are of course उनको भी पता है कि at the end of the day market forces are deciding कि ये this guy is doing well and this guy is not doing well and this guy but they still push. They do, and also credit to directors, makers like him, and platforms especially. That's why we are given this chance. Otherwise, नहीं होता. But have you seen a change in people's mannerism towards you after Jubilee? Oh yeah, a lot of acceptance. They see you in different light. Even मेरे घर वालों का बर्ताव बदल गया मैं joking. I know. मैंने जब मैंने a lot of मेरा बेटा lot of my friends who are lot of my friends who are girls as well as a lot of my friends who are crazy about him. My male friends who are crazy about him. And I mean, so he's a lovely gay icon. Oh, thank you, sir. And, Wow. And they what? He's such a beautiful boy. You're making him play 60. Can't believe that. कैसे मिलवाएंगे? आपको बताया ना इन्होंने कि 1-1.5 साल तक नो रोमांसिंग, आपको नेहरू जी के कैरेक्टर में घुसना था. अब मिलाएंगे आपको जिनसे मिलाना है. Okay, मैं तो तैयार बैठा हूँ देखो. वैसे आपकी भी इतनी खूबसूरत जर्नी रही है where if we try to count 1994 as your first film where you've assisted 30 years, Nikhil ji, 30 years. Tell us that now when you're into filmmaking, do you see a change in the audience accepting cinema in a different way, and does that make you also create cinema in a much different way that you would create earlier? I think it depends on the kind of content that one is talking about. पहली बात ये है कि I hate the word content, कि मतलब हम लोग content नहीं बनाते, हम लोग stories बताते हैं. But मेरे हिसाब से it depends, क्योंकि I feel it goes cyclical. I feel जो 2-3 साल 4 साल पहले जिस तरह से जो feature films भी बन रहे थे, there was hope for the middle of the road cinema, जो अभी बिल्कुल चला गया है. या तो आपको ब्लॉकबस्टर बनाना है, या आपको टेंट पोल फिल्म बनाना है, या तो आपको मतलब 600-800 करोड़ वाली कमर्शियल ब्लॉकबस्टर्स बनाने नहीं, या तो अदर देन दैट यू कांट डू एनीथिंग एल्स. सो इट्स अ लिटिल बट आई एम वेरी होपफुल कि वो शिफ्ट वापस हो जाएगा.
that there will be the so-called जो मैं I would love I used to love calling the Ayushman Khurrana genre of films, right? Yeah. Beautiful films he was doing. And What is your this- definition of a blockbuster? The definition of 800 crore. What is your definition? We know the definition now. You know- What is your definition? I don't have an I'm not in a position to not have any other definition. That is the definition today. The blockbuster definition That is is true. that it has to be 500 crore plus. There is no blockbuster. Where earlier we could make a Kalona ho and nobody actually bothered about ki how much it was made for and how much it is going to be doing. What was that? उस शाहरुख time खान. पे? नहीं Beautiful उस time पे music. कितना budget क्या था और can you tell us? 32 crores I think was the budget of the film. What? 32 crore में picture बनी थी. And what If did you it- talk in terms of today, in terms of 32 just crore में what वैसा भी नहीं बन inflation वगैरह वगैरह, more than 1,000. Yeah, that's true. Forget that. Just understand the equity that a film like a Kalona हो, कुछ कुछ होता है, कभी खुशी कभी गम, दिलवाले have given to Yashraj and Dharma. Yeah. See the equity, see the soft power. Yeah. वो बहुत huge है. To everybody who was associated with those films. But वो concept क्या आप अभी use कर सकते नहीं, हैं? it's now only 800 crore. It's only 800 crore. Today also जब मैं जाता हूँ 30 साल आप बोल रहे हो कि 30 years in industry, 20 years of Kalona. नया नुक्कड़, right? 1994 And की 20 years of Kalona. I 21 go years, meet people and yet they say कि sir वो जब we watched I watched it every time even when जब re-release हुआ था मैं I was bawling and I can't believe it and ये आपने शाहरुख खान को क्यों मार I mean these are the questions. For me what is a blockbuster? It should be memorable 10 years later. 10 साल के बाद अब फिर भी उसके बारे में वही फिल्म्स के बारे में बात कर रहे हैं, वही पोलो स्पॉट टी शर्ट के बारे में बात कर रहे हैं, वही कूल चेन के बारे में बात कर रहे हैं, वही रानी मुखर्जी का इंट्रोडक्शन इन द ऑरेंज शॉर्ट मिनी स्कर्ट के बारे में बात कर रहे हैं. वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट दैट, वी आर टॉकिंग अबाउट 800 करोड़ 800 करोड़. Where is the song Kalona? हर anybody unfortunately passes away in the industry, they play the song. Right? It's become an anthem, Yeah. right? So that's not happening, unfortunately. So from rom-com to creating a lot of thriller, then entering web series and creating real-life incidences to now political thriller. What excites you? What is the genre that excites you the most, Nikhilji? That feels like my baby. This is my space. मैंने एक्चुअली कोशिश की है कि आई डोंट स्टिक टू अ जॉनर. इफ यू लुक एट इट कि मतलब कलोना सलामेश के बाद आई मूव्ड इनटू चांदनी चौकी चैना. इट वाज अ डिजास्टर. आई वुड मूव टू अ स्पोर्ट्स काइंड ऑफ फैमिली ड्रामा फिल्म पटियाला हाउस. आई डिड अ एनिमेशन फिल्म दिल्ली सफारी. देन आई डिड डी डे, राइट? तो my sister Monisha and Madhu both keep saying that MA Entertainment is genre agnostic. आपके you have a good script, you have a good story, come to us, we'll make it. Mrs. Chatterjee was no कोई बनाना नहीं चाहता. Correct. हमने बना दिया. एयरलिफ्ट कोई बनाना नहीं चाहता, हमने बना दिया, राइट? बाटला हाउस हमने बना दिया. मुंबई डायरीज. तो what is the genre that excites me most is that I think that at MA Entertainment we always are competing above our weight category. राइट? हमारा वेट कैटेगरी ये है, हम लोग यहाँ पे वी आर फाइटिंग हियर. देखो वो एम्बिशन होता है. तो इवन इन फ्रीडम एट मिडनाइट द फर्स्ट थिंग जब दानिश सर एंड शौकत केम टू मी एंड दे सेड कि रॉकेट बॉयज के बाद क्या बनाना है, द ओनली थिंग वाज फॉर मी वाज कि ऑब्वियसली आई हैव टू ट्राई एंड मेक इन टर्म. रॉकेट बॉयज इज अ इनक्रेडिबल success story for us. Oh, yeah, I it's mean, a and for beautiful Abhay and success for story. Sony Live and for us, it's an incredible success story, right? I will be so grateful that people are turn around and say that at least I didn't embarrass Rocket Boys by making Freedom at Midnight. And Abhay is But- such a But treasure, it's sir. it's iconic for us. Definitely, But for us it is ambition. Genre is the ambition. It should be किसी और ने नहीं किया, हम करेंगे. किसी और नहीं बना रहे, हम लोग बनाएंगे. This is a perfect Yeah, example. ये इस तरीके से I have had the privilege to watch the first episode and no spoilers here, but कुछ ऐसी बातें मालूम पड़ी है जो शायद हमें हमारे चैप्टर्स में भी जिन्होंने पढ़ी है, अच्छे से पढ़ी है, उनको भी शायद ना पता हो. एंड इट्स सो गुड टू सी सच ग्रेट डिपिक्शन. Hi, I'm Nikhil Advani. Hi, I'm Siddhant. And you are watching us on Bollywood Hangama, the OG channel for all anything and everything from Bollywood.